Halika. Nagagawin tayo. Ito, kung i-ganon ko, itaas ko, ganon ko, yung tingin mo, andun din, tingin din. Okay, sample. Hindi, pag ganon ko to, ganon ka din. Kung saan itong brown na papel, ganon ka, tapos ganon. Okay, sample. Ganon, again. Ganon, sige, final. 1, 2, 3, go. Tawa yung mata mo. Natawa yung mata mo. Maligo ka na dun. Wala ka kasing ligaw-ligaw. Yan, maligaw ka na may tao. Ligo ka dun. Ligo na. Napasok yung tubig? Ilong mo? Ha? Yung mata ko, gumano din naman. Sa tubig.